konstrusaun ba pediatria andar lima iha Hospital Nasionál Guido Valadares kontinua la'o nafatin. Lia hirak ne'e hato'o husi Diretór Klínika Hospital Nasionál Guido Valadares, Marcelino Correia, ba jornalista iha Hospital Nasionál Segunda ne'e. Nia afirma, komitmentu ne'ebé mak sira halo kontinua nafatin. No konstrusaun pediatria andar lima ne'e agora komesa hatuur ona iring, no prosesu atinje ona pursentu 20. Konstrusaun ne'ebé maka tuir tiha ona kontratu, si kompañia kontinua nafatin, i tuir tempu ka ou sira-nia oráriu ne'ebé mak sira prepara tiha ona. Ne'ebé konstrusaun la para, la paradu, maibé konstrusaun tuir kontinua nafatin. Oke, ne'ebé kontinua koordena nafatin ho Sin, kompañia atu sin. Bele. ANGB kontinua nafatin koordena ho kompañia, i atu prosesu konstrusaun ne'e la'o nafatin. I tuir tempu ne'ebé mak termina, katak konstrusaun pediatria ne'e sei hotu iha 2025. Natalina Lopes, STL News.